Cape. Wa twa isen Cape wa musa Cape Town. Bandina yi right. Wa sokojwa. Bongekho wena kho. Wa sokojwa bini mwana. Masiye. Manje masibuyane. Ngibona ukuthi ngibana zongena phakathi. Afrika Borwa ke ho telele wa bakhatleng ke lefa wa pheto 157 Moja Love lenaneo o ngfihleleng o nkwaletse Justice Mashaba a re ba mphitletse ngwana ke batla go nka karolo mo ngwaneng wa ka kala ke a phutha mehasanaka ke mmathela ho Justice Mashaba ke lo utlwa gore na ke mo thusa ka tsela e jwang ke o le nna re lo thusa Justice. Libitela ka Justice Mashaba ka bolile ke tswa ke Limpopo a mamaile a Kolobetrona se se dile le ke le ngwalele ke bile le problem ya gore ba patile ngwana wa ka so ngwana a ka tamela ke bue le yena a ka tamela ke khausi le yena a ka tamela ke moetsetse next ke ile ka kopana le mme wa ngwana ba mitsange Nomalungelo Span ra boledishana wa ba mnati ba ska ba le problem a ska a bua ena o re no o ka ra merit ka iputsa re ke thoki motho le rene o senyele mina nguNokuthela Mngomizulu ngihlala la extension 3 eFlakfontein uJustice ngimaze dala kakhulu isikhathi eside kakhulu uyenza iplumbing la ekhaya nje usually umuntu engijwayele ukumbona njalo nje ene umuntu ojwayele ukungichazela nje into eyiningi nje ngempilo yakhe so la ekhaya sengimthatha njengomntanami abantwana bami nje uma bembona bambiza bhuti. God. Motombe, Thabela le tlhile. re tsole ba tsole bana Ke tlile ka mogae. awa re a moela Ke lefa pheto. o ke Mashaba Justice Ntate Mashaba Justice. Thabela O ngfihlele. Ke tlile ka mogae ka je. Khwanniwa ke re mogae. ai wa luliwa Aha. dangi Ntate Mashaba. Thabela Awa. Ke go tlhompile ke tlile ka mogae. dangi papa Ntate Mashaba o mpiditse. nda Ga mogolo a mpitsa ke a utlwala. ke net O mpiditse Ntate Mashaba. bothata ba ka gore ba mpatetse ngwana All right. so o ela ka mokgwa ba mpatetse ngwana ke bile le problem ya re ntho engwe le engwe le rene ke idea a ke bua ona ntho e benne monate e ka ba re ke a cha e ka ba re ke etsang a ke thoma ke nana re kana ke na le ngwana le rena ke tsebo re go ka ka sebaka sewe a ona ntho e benne monate for nna Nomalungelo le motho le rene for nna na le sweet any problem engwe le engwe ne re khona nna fase re bontshana re tatwa lebo a o le tsena ke eng re sa itse tsena yelo ka o le motho ne ke nna le ena ne ke khona mo mamela ne ke khona o etsa ka mkhwa ratang le nna a ke bua ntlo na khona o kwishisha roke a ke bua ntlo etse re ka khona o ilukisha so event e right Ngwano o ba o fitlhetseng yena wena le mmage ne le nyalane ne le nna mmogo ne le phidisana mmogo go iragala ya nna le mme wae kore a ke re ke motho le rene ne ke dula le ena re sa tle re ilukisitse re ikentse jo re nyaka go nyala all right so ile a re nako a eya so ke motho a nyadiwa ka thola re motho yo o ka ra merit yeah ene motho a le ka ra merit so a nepa o nyane motho a ra nyetswe family ya Nomalungelo ne sanra ne ke ratiwa ke ragadi ya e fela o nna nrata ke ragadi ya o fela ene o a ile nga khona gore a nke ngwana mo ishe mo a mo ishang teng ngwana o re bolelang ka yena ke ngwana o mokana kang o tlhaile neng o sentse o gopola ke dibete certificate sae ke eng ke ngwanyana ke moshimane mengwaga motlho mongwe ba mengwaga me kae plus minus 16 years 16 years wa go itse ngwana ante fela 2021 a ba sa kula a ba fitla ko bara ba re mothola lo tshibela bo padile ko bo mosadi ba go itse kwa bo mosadi a ke no re nne le phela ba botle ba go itse gore re Mashaba o teng bophelong ba ngwana re ntatae ke sure ke ena a tsebang ya yaanong re Mashaba ga ba pata ngwana ba re mo ngwana se o se utlwang mo ngwana a ba batle o yone o bona ngwana ba mo patile ba mo patile ka kore mo nna ba itse o seke wa tlhela o ya gausi le ngwana Uyambona umkhozile umntana kuyamrata after mengwaga yotlhe ye 16 Ntate Mashaba wa o sa fetise molato o tlhaole ngwana ene ne ke tlameile ke motlhaotse gona se se leng teng se ne se mpalla ke taba gore mosadi o ntse a le ka ra merit
and nanto ke realize guy ke realize after ntatwa nana le yana a etsang a tlhokofala no ya kwagala ba ya mitsetseng dipampiri ba re no e tla o sign dipampiri okay what ukhuta mna no re ke tlamele ke tsena na vele ke tlamele ke thaule ngwana mara a ke tsebe rena because of mutho ka ra meriti ke thaula ka mokwena or ke thaula ka spano na into ine nketsa ga re a ke tsebe re tlamele re go qala bafi uyambona ukuthi akekho right uconfuse le bona nako ba ya go sepetlela ba thothi dintsi la re ba butsitse ba re ngwana a bua mmona re le se kana wa raka ngwana le ngwana ke rona le ntatrai le nako a ntse a pula nako ka ofela ke nna ne ke tsoa ke mtlhapisa ke musha sekolong ke etsa everything ke mashaba re tsena mo tseleng ka sa bona re na ra khadiro mo krebe ra khadi a re fe ngwana re fe lebo ntata lebo a gone o tlhokomela ngwana are ba khona utata nizenaya athi udatuba uragadi kukhona isikhalo endinaso apha mari umuntu ongandipha impendulo ngesi sikhalo sami umnye qha ngathi hayi xa ubize mna ndizi lapha hayi ndizawuyenza uba le nto ilunge khona namhlanje uyamazi utata ni ungene kumajalafu ngam uyamazi utata umbuzo wami umazi ndiyamazi ubize mna eke kumojalafu eke uyamazi utata umazi njani ndimazi ngumntana umntakwethu umntana umntakwethu yena uyibeke njani ewe chaze njalo njengoba uyibeka ewe uyabona xa uyibeka njalo iyacaca wandibhalela ndithi hayi mani ithi ndize ndingavi isayiti lakho qha uyaqonda ewe ndathi ndizawuba uragadi yena ngesi sikhalo esakho uba usibeka njani sincedana njani intombazane ezele naye ndinguye idade boyise buyele ragadi ragadi itlile ba wa pele tabela lebo ya rena ke se ka bona lebo ke se ka ga se yena ke se ka etsa everything ka bona a ke na thuso na le rena a ba tlo so ka bona ba tlo batho ba le ba tlo gona o rena ke gone o ba ga se di ngwana wa ka le le a ke nne le yena e felo re ke na le something ka gone mo itsetse hayi taba rena ke se ka gona bona ngwana wa e tlamele se ka bona ngwana uyamazi lo mntana athenda naye yamazi ukuthi umntana wele kwenze njani xa sekutshona unini ewe ndifuna ayiqala from the start umntana kakuhle ufihlelwe nto ndifuna apha ufihlwa ngubani umntana uphi ngoku umntana lo wathetha ngayo umntana kubantakwabo phi ngesizathu ewe ndifuna lo ethaka akafuni uhlala nam mna endimfunele ilo nto arhole kasasa and then ikhadi lalikuye lo tata wathi kumzaqala phansi ndaqala phansi ndimsesikolweni uyayibona ithi ndikumamela raha ndinexesha ndikumamela ngoku ke umntana ithe kwakutshona umamakhe umama umzala ekhona apha kwam into ithi sidilene umntana ngoku kwakusowa unina kasekho yena wathi uthanda umntana ebelapha phambi kogogo abakufitshane and ndim that time ndimself so ndathi mna umalume wena wenza njani Simphi umntana kakudadweni lo wamthatha uSimphi wayeswazi umntana ikhadi umntana arhole ngale alikho lithathe utata wanika sesesikolweni apha eguguleni yabona long story efinyana yakufa kungakho ndizile kungakho ndifinyane so ithi into umntana ngoba ndimahambele ndafumana ukuthi phaya isename yomntana nam bandibuze sasa gogo uyintoni nalo mntana ndithi gogo umntana unina womntwana uyintoni kuye ndithi ndingudade boyise ndakhupha into zami umntana birth certificate ithi sifane nazi zami phume kwasasa so now umntana ongenayise total hayi gogo ndim lo
nangu utata umzalayo musakanayo senjani gogo ngithebephi ikhadi ngithenza uqala phansi waqala phansi ndaqala phansi ngakuvumela izinto utata uyamazi uba uzala la mntana eke ngoku ingxaki xa zikhona kutheni ugogo angayipha uthi hey mfondini sifuna sikhulise umntana sisonke ngoba umama akasaphili mamela yabona ke aphe yayibuhlungu khona kwayena wanganika indlela omhlonipha uvela ngibetha ngempama yena lo umntana le umntana kwethaphila from home Eastern Cape wagopola ke itse wena go se kere ba gatla abona ka ndiqala dibuhlungu wabetha ngempama nangu ngamfaka phakathi nami asiyona ngamfaka phakathi nami wandetha ngempama khona lapho lamusi omphumthi khona lapho sasela khona ifuna umntana ule kuphutha ubhuti esaphila eshiya mkhala uyayibona wandetha ngempama bulela baba akithi nangu utata endani naye nankuya hayi bulela baba athi mamene mina amaxhosa linkile ngwanaka no akunandaba ila nto ndithi ndifuna ukuyilungisa namhlanje ikho phezu kwayo ngenye imini akanjalo akanagunya andethe ngempama mkhala aribanganye khanye aribanganye khanye akina ntho ke tla bona go bua mare ke batla re lokise taba ya gore o mmethe ka tlapa e ka nna ba ye o no nweletse o dinoleng e ka nna ba le ne le nganyisa mare That man did esaphila nina lo mntana wafikela yena angafika amaphoyisa umama ka la mntana esakhona emthanda kaloku iva ke bowazi baba bethwa ngempama angabunanyana umntakwethu okwempilo yomntana intombazana yewe nakuphi na kukhapha ingxaki yami ikhona umntana oyintombazana basezandleni somuntu ongumama lo wami unina ndimnqwabile njengogogo benifanele nditake over ukhulisa umzukulwana wami unina uzala umntakwethu ngixhosa nasetho angiyoyiki lento nditsho gogo kwangoku masithetha umntana uphi ulebuphi ndithi kwangoku ulebu seSosolbek kuba ethe akanifuni hayi masise waya kulo wayiqwaqwa kulungile ulebu ngoku seSosolbek yes uhlala nobani seSosolbek uhlala nomntakwabageni lo wa ngithuthele kulo wamkhupha esikolweni ethe akasafuna ukuhlala nami kodwa phaa kwasasa urholelwa ndimi engena next ekhadini so nisamrholela nangoku urholelwa ndimi ungena isikolo ulebu kwelaqala ufike ngokulate elahlelwe phaa umari uyayiqonda iba ingxaki iphi sithetha ngomntana ontombazane fanele simvike lapha fanele akhuliswe angabe ingxaki le singamfumani azifumane ephakathi kwezimpesi ithi bendimthathele into nokuqala ewe umntana yontombazane mncinci ufuna i-guidance kumama ecanga kwakhe so bawufuna umntanakho shaya itafile uthatha umntanakho ngithi wayengakhanga alungise kwanti wayimosha from the start ngemhle ngokufora umntanakhe ngonibetha ngempama khawuthi ndilungise no mina ngithe uhluleke ngondetha ngempama uhluleke ngondetha ngempama no lukisa yesimo gogo impama ubule nakitlile kwena kari ngwana ke yo wa phela and then le mama ba tswa hospital ba tswana aba pitla ko hospital ba botsa mama ngwana o la rena what about ngwana ngwana o la na le ntatai okay fine na next na problem ya nna ke batla o nna le ngwana ke motho wa ntata a re ra tshabelo o nna le ngwana ka se nna ne ke batla re ke mmona ra ga ya ring a re bua le batho ba ona ntse ke bua le mmalume ya bona Mame, Emanya. No, Emanya, Sajik. Rahadu fetso we bulela no. Ati uthekuwe. Dibana nabantu abadala. Xa ufuna umntana. Nditsho yona nditolike yona. Ndithelo nikakusela uza kum. Rahadi akifonela kwa. Malume. Mamela. Why basamfi ngwanaka? Umalume akihani.
malume hamfi hore ke bue le ngwanake ene ke batla ngwanake ume kum uzobuza bani uzayifumana phaa simpini mntakwakho ukhona simfonela hallo hello njani sikhona njani ngiyaphila uLebo ayingolebo thatha nobani gogo umntana kagogo lo mntana thatha nami sisi nangu gogo uyacaca ke tsamaya le ntate Mashaba mo kgang ya Lebo gore o entse ba le mo fitlhetse ngwana ha itse gore ngwana o mo kae gore wa and gona yaanong a re mahemhem a mang a re go boleletse Lebo gore yena ha sa phela o tlhokofetse o tlhole ka mantle a re mahemhem a tletse mo gotleng okay mpolelle ge why ntate Mashaba sa kgone go ba le tetla ya go bona ngwana o le jwetsitse gore o tlile jwang ke batla site ya mphe site ya go ya story ke na le nkgono mona nkgono mphile site ya story ke itumetse ka mokgwa nkgono a mphileng ka teng mphe site ya go ya story mamela he ya a o hlokofala ntlo mme wa ngwanole ya batwa le bona le teng a o etsa di-arrangement tatwa le bona le teng ya o buile a le teng gore ke o ngwana re tlo mnyetsa jwang ngwana ya a re ntate o mme wa hae sa tsofetse and then a no kgona gore a kate ngwana ya a kgone go nka ngwana wa phega a re next ke hana why a phega nolibona ska bana go bua le shano tswella pele ga itse jang why a ka monka ka o qetela a dula mo strateng wa no a sanga na strateng ngwana ga na ngwana ke na strateng o munkiro mu shampu bona o munkiro mu shampu malanga ke agro munkiro mu shampu malanga wa sula ko malanga wa musa isen kai wa to isen kai to musa Cape Town agwe mu wala usa o ka tla o tlo monka wa moletella ra ka monka ngwana a ka monka ngwana hae o ko kae ona jale kgaitsedi ya ka ngwana ngwana a yo a go o a butwa hae kae ko kae ko kwa so kwak sisters Pascal sela le atli kgaitsedi ya ke a go Pascal sela sisters mamela mamela o nkutlweletse ne ke batla justice a go arabe potso o fetsang mmotsa yona gore na ga itse taba ya gore o rile ha no gona o sadisa ngwana le mme wa hae because mamage o motonna ke batla go arabe question ke batla go arabe a usi question a ke tse a re ga itse o ka gona go nthusa gore ka di number phone tsa Lebo tsa ngwana thank you sisters koko leyo kuthi uqhabe ngempama yona andizovumelana nayo tu andizoyivumela andisoze ndithi ndiyayifihla nokuyifihla ngesixhosa bathi ke leyo ngamanyala lawa yenziwa ngujustice la mntana unina wenze ubutlefa kuze ndingene la mntana angene kum kwasasa same is the same ngoba uyayazi akamzalelanga umtshatweni ayikho yakhe neta ngangithatha the way wanthatha ngakhona ndibethe ngibamba namhlanje akake sabuya le strata buya le nkile ngwana kinali bana bakhe without that wena unkile ngwana because of surname ndithi sundiphikisa akiphikisi ke abutisa ndithi wayi bungaveli ukuthi uLebo abe phansi kwami angithi ubukhona la ndingafuna uthetha nawe yabona abo balandileyo ngabe nifanele ndithethe nana we ngala hlobo wami bethe ngibamba ngibona ukuthi ngane uzosalisa yasixhosa nakubereka kankani yasixhosa awuzalanga nami la mntana akabeleni wona wawuphatha ngwana kakana kabeleni ndithi ubundibethela ntombi buzele nami umntana utshile ngwana karuna ngimshile indlela ongathetha nami ngayo not fighting me angizalanga nawe andingomamakho
wa tsare ke O lwana mosadi nna ke iše nna ne wena wa ja wa kgora nna ke iše ke kgora eng a ke robale ka baka la o ngwana jile wa ba ka fela se na nifkwa ka baka la ngwana wa ka wena o phela monate o kgona le go robala o tlaile nna ke dija dijo a di tsene le mo mmeleng wa ka because of ke ja tsamang ke ja sasa ciao ndifuna silungisele ndaba asozilungi ngizele I know into bendiyenza Ngiyaqonda uba but phaya zanivumela ngoleni ngoba ngani thina apha efemelini bekufanele ndimthathu le ithi ngilungisele bamlandula bonke ngoba uruthi ndathi ndiphakamisisa abantwana bam bathetha apha babengafuni bathi mama myeke iva gogo Namhlanje ufuna ukulungisa something but njengomzali Vumele gogo. bengifanele nowakho ningamthatha ewe ngivumele gogo ngifuna ukulungisa enye into before ndihamba ngoku batla o ikokobetse mo mokekolo no ke batla o ikokobetse mo mokekolo nna e filo Utlwelle. ka mokgolo reno ka bothata ba gago gore direction entle utlwelela ndithi iya kumalume womntana ushaya itafile akunika umntana akho ndakuqalela awusondibethe ngempama before uthi ndikuncede ngantoni before sishaye itafule ndifuna azozithoba apha kuwe qa akakazithobi axolise apha kuwe then uzawuphiwa igunya lokuba yobethi itafile gogo uyandiqonda shaka le yena ke aka le yena no re solfa ka ba ngwana mare mo re tlotlela ke ngwana aka bona nto uri o etsele ting ne tseo a ke re zibi gogo ndizifumana njani numbers jaka mntana andazi uba ufuna ukumxelela amazwi phela uthini yo andazi uba mawumxelela endifanele kwamna ndingenatata ngikhuliswe utata kanomalungelo umntakwethu bendizoyeka nani inzala yakhe ihlupheke ndikhona ubasokola bendinayo iright ubasokotwa bowungekho wena ekho ubasokotwa ke mwana ndithi ungekho masiye ubuyela mali i-top up ndithetha nawe bendingafuni ukhonkotha nawe ndikushiyeke nyam wandibetha ngempama sorry wena kumfuna iprotect usibusa. manje masibuyele ndibona ukuthi ngibani azongena mkalabarutama batho ba ka ba tsere dinumber gore re kgone go contacta ngwana re kgone go contacta malome re tla di fetisetsa mo go wena then o be le contact le ngwana ke tse mafoko a go a bofelo ga re e tswalela bana no na mafoko a ga bofelo gore at least a ka kgona go bua le ngwana wa ka yeah ka kgona ra ke nyaka re ke mo rekele diphatlo go December time gore a rangwa like no ke maria no yeah a ke tsebe gore na yena o rwetseng mabeng no bana ba batho ba bangwe ba rwetse di-tracksuit ba itse ntho tša bodimo mara na ke kgone gore nka etsa ntho tša because of what ne a ka tlamela ke be close a ka tlamela ke be close le ngwana ga o ka nkutlwelela wa tsaya advice yaka tse dingwe tsa dilo gore o di fitlhelele ikokobetse lebogile nago ya gago fa di-contact ya mo koloing mole ke tla go kry-a mo koloing ke lebogile lenaneo o ngfihlelene 157 Mojalav la ka lebitso ke lefa wa pheto ke tsena dinomoro le wena ha ebe o patetse ngwana ha ebe o patetse